Funda ke. Izwi lenkosi, incwadi yemizekeliso, chapter number 15, verse 21. Umntu ongabhadlanga engqondweni uvuyiswa bubi. Yima, hlala phantsi. Yafuna. Ndibuyile nje. Salukothuka. Abuyile. Xa ungumzalwane, ndiyafundisa namhlanje. Xa ungumzalwane, qiniseka ukuba uyakholwa nyhani. Mhlawumbi ndiyagqiba ndagqiba ivesi. Xa ungumzalwane, mayehluke into yoba usindiswe nyhani. Sizokohlula ke ngoku. Ya. Verse 21. Ya, funda verse 20, chapter 17 verse 20. Kwiqala phaa ku-19. Ya, verse number 18. Ya, ndiyayiva manje le yam. Ya, egameni likaJesu Kristu sizophela apha. Ya. Funda. Chapter 17. Yes. Imizekeliso chapter 17. Chapter 15 kana verse 18 kana ziye. Imizekeliso chapter number 15 verse 18. Ya. Umntu onephuku uphembela uqhushululu. Abantu abathandekayo, umntu owenze njani? Ndithe namhlanje ndithe xa uthe ndathi sinamakholwa thetha ngezibhali utshintsho lobukho noma sekholwa bathi unengxaki nokusindwa uba singachukumisa wena ungayivala ijawuta yoba awunokwazi nokundibunga wena. Sinamakholwa ngosekholwa but anengxaki nokushiywa yinto ebathandekayo, akancedakalanga emsindweni. Wenzani umsindo? Funda, mntanam. Kanti ke yena onomonde uyayiphelisa ingxabano. Onomonde wenzani, bathandekayo? Uyayiphelisa ingxabano. Umonde yile nto ithi ngoku ekulimazile uthi hayi maninoba lo mzalwane khange aqonde, mandimlandelele. Bazalwane, ngoku ekulimazile kodwa ube nento ethi inoba khangeve kakuhle, mandilandelele. Nasishonele ngabazalwane abanomonde kuKristu. Ndiyashumayela namhlanje. Abazalwane abanomonde wokulandelela le nto sebekuyo. Namhlanje uyakhonza, ngomso uyayeka, ngomso omnye ukhonza unothanda, ngomso omnye niko abathandekayo, because lo mntu akanawo umonde wale nto akuyo. Sidinga uhlobo labantu, bazalwane, elizoba ngabazalwana abanomonde, bathi ngqo kuYesu, banamathele kuYesu ngako konke. Haleluya. Sizobulela ngamazwi nje, ndiyabulela bazalwane, mna ndiyashumayela, ndiyabulela ukuthi le nto ibangela into yoba ke ilizwe libone into yoba abazali bathetha ilanguage enye, kunqaba umoya womsindo, kwavuka abazalwane abagcwaliswe nguThixo. Funda, mntanam. Verse 19. Ya. Indlela yevila isoloko ibekelwe ameva. Ndikhalibazana indlela yevila ngala maxesha ngoxa ngumzalwane onomonde uyaziqhuba. Ndikhalibazalwane. Okwesibini, ungumzali uyanamathela indlela eyalivila. Yabazalwane, sinamankolo akholwayo but ngoba livile li-spiritual. Apha kwamoya livila lo mzalwane, livila, livila, livila elingazi noba kuyalala noba kuyavuka. Ibhayibhile ngoba indlela yalivila isoka inameva. Indlela yevila. Yonke into ayenzayo uyenza usokudiniwe. Inkosi yamseka ixolele. Inkosi yaxolela. Mamela lo mthandazo seziyoni uthi fikela apho engafikela ngakhona. Utheni ungafiki? Utheni ungafiki? Kaloku ufika. Masingakufiki. Haleluya. Yenza njani? Fika singakufikeli. Ayibona nto. Makwenze njani? Makufiki. Ewe. Indlela yakho ingathandabuzeki ithi ngqo. Nabantu ababukayo ezweni bathi kodwa noba kuthiwa abantu abakholwayo abekho kodwa lo siyambona. Noba kuthiwa abantu abakholwayo batheni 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 kodwa kuthiwa heyi kodwa sibona umohluko kulo mntu ngoba ukuthetha kwakhe kuxela into ayiyo. Unyana olumkileyo uyamvuyisa uyise. Ngoku sibekaphi ke ngoku ezulwini? Xa liBhayibhile unyana wenze njani? Olumkileyo uyamvuyisa abantu uyise. Inoba inkosi iva njani ngathi bathandekayo? Inkosi yenza njani? Iva njani ngathi? Ngoba liBhayibhile makazukiseke uThixo ngawe. Makakholiseke uThixo ngempilo yakho. Makakholiseke uThixo ngokuhamba kabani kwakho. Njengoba bazanele ndishumayela ebantwana umkholo uThixo ifemeli yonke ingamfuni. Bakonyanya abantu ngento yiyo inoba izulu liva njani. Haleluya. Ukholwe yena yedwa nguThixo. Bathi abantu simonyanyela ngento akuyo. Izulu kalikhwaba izandla. Khumbulani kuYobhi bathandekayo. IBhayibhile kwaba kwakhona ingxoxo phakathi kwaSathana noThixo. Nilijonga umkhonzi wam uYobhi ndenza njani? Ye ndiyakholiseka kuye. Ndikona bathandekayo. So ngama amagama ke awungunyana osisilumko izulu likhwaba izandla. Sidinga abantu abazolumka kuKristu, hayi ngokuba ubulumko. Bathi baxhomekeka apha kule nto bakuyo. Sobathi isilumko ngawakho amandla nokwakho ukuqonda because uThixo uyabudiliza ubulumko bezilumko. But le nto ifuna abantu abathi Nkosi ndixhomekeka apha kuwe. Izulu laneliseka. Ungeliqhwaba izandla. Ngizothi kuwena mntana noma ubethe kangakanani thenjwa ngabasezulwini. Sukubhude nomnyango nakufana ngoba izulu likwethembe ngenxa yezinto ezikuhlaselayo ufumanisa uba ulahla nobudlelwane bokuthenjwa ngabasezulwini ngoba impilo yethu bathandekayo ivamile into yoba ingafani nempilo ephila ezweni ngenxa yoba kukhona esesinaye ngoku ubulumko bethu ke buyamchwayitisa nosesikuye. Haleluya. Ebathandekazi sithi kuhlobo labantu elizomthwala uThixo lihambe naye. Ngicela bathandekayo noma abantu bengekho kodwa siyalubona uhlobo labantu elithwele uThixo. Ukuthetha kwakhe kuyacaba ulumkile lo mntu. Ulumkile. Haleluya. Ya, uthi hayi man. Ulumkile. Uqhubeke thetha. Uqhubeke esemsebenzini. Ngicela uqhubeke esendlini. Hayi, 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 hayi mama. Sitsho kulagazi. Mama, make kuvuka mama abasi-role models ebantwaneni babo ngokwenza okuhle. Ayibonga single parent. Ngicela bathandekayo. Umntana wakho makathi noba ehamba athi kodwa umama akayifundisanga le nto. Akuthwalise uThixo ingqeqesho yendlu yakho. Bayibone uba hey unje umuntu osindisiweyo. Simbona apha kumama. Ngicela bathandekayo. Funda mfethu. Ke yena umntu osisiyatha uyamdela unina. Ya, ya, ngicela bathandekayo. Osisiyatha uyamdela unina. Sinamakholwa ngoze khona uma yena nomzana nabasekholwa lona yeyi uyinhlupha apha kuye. Ngabe umama namhlanje ngoba hayi uye uthathe ngenavesi ezilalini. Uye ngenavesi ezilalini. Ndikuyo ngoku ndiphezu kwevesi. Kanjani? Otheni? Olumkileyo uyamvuyisa bani? Uyise. Verse 29. Verse 21. 29. Verse, yeah, 28. Umntu olilungisa uyacinga phambi kokuba aphendule. Yeah. Namhlanje banda phantsi, namhlanje banda phantsi. Awuvele nje uthethe ulilungile. Umntu olilungisa wenza njani, bazalwane? Yho. Ndike ndiyethi awuvele uthethe. Kutheni usoko xa uthethayo usoko unezwi unebhozo wena? Lungisela ijani eli lisoko linesabile oko. Liyadweleka uthetha. Hayibo. Ubuyathetha bonke bayalimala kuwe. Uthe bekhubeka kuwe oko. Olilungisa kodwa bonke yabazana. Bayingozi abantu, bayingozi abantu bazislay talk. Sometimes abanazo isibeleko zamoya. If ungayazi ipain yolanda umuntu ezonweni, ungayi-understand ipain yokuphuma kwayo. Umoya wami ndandikholwa kuthetha ngqo, kodwa kuthe xa uthetha ngqo le nyani yakho mani intle, but kutheni soke ibaxhela qho? Kutheni nyani yakho? Ewe, siyavuma ungumntu othe ngqo wena, but kutheni soke ibaxhela abantu? Asiyeni ukuthi laa nto wena, asiyeni futhi. Hayi, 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 Nkosi mayikusikelele ngoba wenzeleleni wena, but kutheni soke ineswedi le nto yakho, inegani le nto yakho, inezembe le nto yakho, bonke balimala kuwe kodwa uthetha ngqo kodwa? Kodwa yekufaka ivesi ethi inyani yakhulula, mayibakhulule, ingabangcweleli. Hlangani ndima, bazalwane, hlangani ndima, ndithi ya inyani yona iyakhulula, kodwa ithe inyani le yakho isoke inezabhokhwe esingabahlanguleli. Bayibo? Ndiyathanda into zithi tse. Okay. Emveni koba zithe tse, bashiyeke benjani? Bayibo, bantwana, ithini mhlawumbi niyemla ushumayela mhlawumbi nina bazalwane andingafiki kuloo nto. Yebo mzalwane, ndiyamthanda mani, kodwa hayi mani, hayi khona. Sifa qho apha kuye. Ewe, asiyiphiki inyani, nanyani nanyani futhi phezu kwabalo ngenyani, kodwa kutheni bonke belimala kuwe kodwa ulilungisa? Sivala amehlo, sivala amehlo, sivala amehlo, sivala amehlo, siyibize ingelosi yasezulwini, siyibize ingelosi yasevale emnyango, silinge thatha wena, thatha wena Zulu, siyibize yasezulwini ihlele bangaphi enobakhupha abalamazwe nguwe. Ngasiyilange yasezulwini ingelosi nimazi wentliziyo madoda ebencwadi zenzo xa kunyulwa amadoda anolungiselelo, lithi iBhayibhile noba inkasiso lawa nabo, kodwa babheka kuye bathi, "Nkosi, hey bathandekayo, wena mazi wentliziyo, nyula phakathi kwaba." Khona sezikangqolo. Singayiphephela ingelosi yasezulwini, sithi bangaphi abalimele kuwe, but ubulungisa wena phezu kolungisa, but abalimala kuwe babuye besithi, "Thixo, noba bendingathethanga kuye because undingqolehile, noba ndakhe." Sinamakholwa zingcweleka phezu kwabantu, abantu bangamalungisa. Sinabazalwane abazizibhubhu phakathi kwabantu, abantu bayalungisa. Yebathandekayo, ilungisa. Umsebenzi walo ukubopha abalimele, ilungisa umsebenzi walo ubamba ibhandeji kwabophayo. Msebenzi welungisa ukulicudisa ithumba umntu abuye kuwe ephilile, but sibuya kuwe silimele, kodwa uthi uyalungisa, uyakha. Sibuya kuwe singcolekekile, kodwa wena uthi uyakha. Ilungisa lenza njani? Isa uyacinga phambi kokuba Ilungisa uyacinga phambi kokuba enze. Olilungisa uwinto into enye, ngoba phambi koba uyenze ingqondo wakho umoya uyakunqanda athi akwenziwa nje. Lungise akunqandi umoya ongcwele, akunqandi, akukhuzi wedwa. But sinamakholwa nezazele ezishiswe ngentsimbi. Phambi koba wenze uqala ucinge. Ebathandekayo, thina si hey sike sa-introduce kwi-fasting yoba umzalwane qho ayipheli iveki engazilanga kudla. Akulungosibezizalwa thina qho ngolwesine, uyayazi noba ishunyelelwanga, uyayazi ngolwesine ukudla awudli. Now safika ke ngoku safika ke ngoku sayiqonda, sikhula siyazi ayishunyayelwa, uyayazi. Safika ke ngokwivangeli lokuzihlambulula. Ukuzihlambulula kukuzazi wena ungabonwanga. Make ndingene kule nto, ndiyabona nje ngongcuma ndingene. Ukuzihlambulula into yokuconfessa ngokuboniwe. Nguwe isazela sakho sikugwebile, uyothi awundibonanga kodwa ndizothi. Mandibuye bazalwane, ndishumayele, ndiyaziva. Ukuzihlambulula ukuze usule umlomo. Yenye leyo. Yenye leyo. Leli kukuzihlambulula nguwe isazela sakho sikumangalela. Usiva siyakumangalela isazela. Awukaya awukaphathi but isazela sakho. Sinamakholwa ajobayo inhliziyo kudala, bawabhala bajola ngoba engakabayi esonweni because isazela siyabacelulile. Alilungisa wenza njani? Uyacinga phambi kolenza uqala cinge. Singaphi into esibe ngenhliziyo? Ukwenza lokudala ukunqanda kuzo, but ungene zwa. Inhlambuluko senhlambuluko sengenye level. So bazalwane noma ingashunyelwa lento kuthiwa inhlambuluko ayisenamali kodwa uhlambelwe kuye uyazixela ezo zinto. Hey, soze siyeke into bekuyahlanjululwa kumzalwane. Iyaphila lento ngcwele. Uhlambulula ngofuneka uzubonwe umoya ongcwele, ubonwe uprofethe uthi umoya ongcwele undibhaqile, kodwa ukuba ungaprofethanga ahamba uze wathi khona. Thina sikhula thina intombi ithi isidle bazalwane, ithole mfana, ithole mfana. Thina sikhula thina intombi ithi ibomba, hey, noba ngabe nibheke emsebenzini kukho lo mfana usokethi umolo apha kuyo. And bangamziba ndingamhoyi, undimele ngalo molo. And ndimele ngalo, akadluli kulo molo, bangangamhoyi kulo molo. Kodwa lo molo wakhe mani unayo into oyishiyayo apha kuwo. Engadlulanga uthetha. But lo molo wakhe manje bangaqaphela uba kathonga uba molo iba khona into eshukumayo ecela ke bakhangatsho. Khona into eshotayo mani. Lo molo undenza ndibe nokutsaleka nguye. Umolo. Angiyozihlazisa ukuthi ndiyambona lo molo akathethanga kodwa lo molo mani unako ukundingcolisa. Lo molo unako ukundingcolisa. Athelanga lanje, athelanga nami. Kangathelanga kade nokukhapha futhi. Athi umholo lo wakhe unenza mali konke kutyalekayo. Sithathe zonke la moto. Konke kutyalekayo lo mholo. Ulanda amaxhegwazana. Ungaziwanga akathethanga akakuyisanga lo mfana. Akwasidingo soba singambiza ngoba sizomgweba njani akathethanga uthe mholo kodwa pha kuwe kube khona into etyalekayo. Ilungisa liqale licinge. Qala licinge ilungisa. Ngoba noba singambiza singaba siyabonisa lo mzalwane ngoba akathethangana akuyisanga kodwa ibe khona intshwele eshiyeka pha kuwe. Bekhona. Noba engathethanga kodwa bekhona. Apha WhatsApp wami umane kuqheleka manje. Ya. Mana kuqheleka apha WhatsApp wami. Nakwi-status ezama iyangihlukumeza into yoba ndimbone ngapostanga ndingareactanga. Ya. Iba khona into engathi ndenzele isazela ungareact apha kuye. Thanjiwe. Yena thumelela ivangela ngoko sibuyisa lona. Sibuyisa lona ukuthi limnceda njani ithi uqala cinga. Ungonanga but ucinga kwakho ukwenza uhlahlumle ezingqondweni ubuye. Ngicela bazalwane, hey uba kwambona umuntu ogileke epalini esozela kuyaphela ubuthongo. Ungenzanga nto tata ufane but ukuhlasimla kwakho. That's why when you're Yes. Sokusuka nakwabanye. Ndinasela ngomntu othi uyandehlula lo molo. Mayibona uthando. Uyandehlula, uyandehlula. Oomama mayibona. Mayibona ngoba neringi lena sometimes ihamba ingabi sisikhiya. But ibe ngumasutha. Kunendlela okuba hey indlela endibulisa ngayo ngenza ingathi le mpawu yokukholwa indivisa. Uhambe uye kwicloset ingcwele kukhona into engathi iyaphuma. Kutheni nje? Kutheni nje? Kutheni nje? Abantu abantu kutheni nje abantu bendibalisela ngeendaba zabo noba ndingeni kuzo. Kutheni ngathi ndiyehlela ndingumsombululi weengxaki zabantu abahleba. Kutheni ngathi ndiyahlebeka nje? Kutheni ngathi nje ndiyahlebeka nje? Le nto ikuhlukumeza kutheni bekwazi into yoba bafike bahlebe? Tell my problem solver wena. Ngoba yema baba comfortable bangakhuluma yonke into. Baxele nabashiywayo nababethekayo ukhona ulikholwa. Le nto ikuhlukumeza ukuthi hey ikhona igiye yehlileyo. Kudala into yehlekele bazalwane. Wonke okholwa uqakacinge. Konke lamakholwa comfortable ekuhletyelweni. Ngenxa yokuthi angikahlebi. Khona kuthe bekuphathela. Kuthe bekuphathela mamposi. Theni mamposi. Ewe ndiyavuma mama. Awuhlebanga kodwa kutheni nje? Kutheni nje? Into esayifumanayo thina isenza singazi ngoba kukhona ikhilo ehlileyo. Khona, khona, khona. Hayi, hayi, ya, uyive. Khona. Sasemsebenzini ngoba icala lidala, maligadi imali ithethe kuwo. Awuthi ukhona uvele ubanukisele ngoThixo. Banukisele ngoThixo. Ungekathethi ngoba le xa sesithetha leya yengcinga into before uthethe sikude kakhulu, sikude kakhulu, sikude kakhulu. Ngoba sinamakholwa avele athethe nje athi kandiyiminishe but uyiqomba uba uyicingile. Sikude kakhulu xa uthi khandiyiminishe uba bendisithini kodwa lilikholwa phambi ngoba lithethe liqale liyicinge sinesihluzo bazalwane esiqale sihluze intetho ibheke ebantwini sihluze singekathethi ukuphendula kwethu akungcwelerhi lo mntu. Isihluzo. And isihluzo sethu nguMoya Sincika kuye sesivuka sithi ukhona umntu esiphila naye. Uyasibubulela madoda ngesibini esingathethe sihamba naye sihlala naye akavizithi. Kude kakhulu. Yo, yo, yo. Yabona kaze sifaka lo level. Oh! Sifaka lo level uthenga. Oh, kude kakhulu, kude kakhulu, kude kakhulu. Yoba incoko nencoko iqala ibe kwesikalini. Yes. Uncokola nje incoko isesikalini. Kuthi ukuthi uyawuthintitha kawuthetha. Kuthi uthi wena uyawuthintitha xa uthetha xa ngabe si-aplaye lizwi loba phambi koba uthethe. Kodwa le ntsindiso ikwenze ndemnteni kanti sinomoya oyingcwele ovela hluze. Impilo, impilo, impilo le nto impilo, impilo bazalwane. Yoba khazi uthetha nje, uthetha sowuthethile. Intetha yakhe iqala iyongqumeka kuqala. Ayihluze uThixo athi ayiye ebantwini nje. Uba ngaphendula athi lena ifuneka ebantwini. Ngoba ingahlaza le nto sowuyiyo. Izaba mntana makazawani. Mhlawumbi lena ndiyithetha andiyiboni. Noba ngubani zantsi entsoyika. Alibonga abantu kaJesu siyabhala ngoku. Siyabhala. Siyabhala. Yiza njongo mntana. Egameni likaYesu. Ixesha leli asimnikezile umthandazo. Egameni likaJesu. Imangaba ntombi. Funda bridge. Umntu Banandikhulela nje izinamba. Khula mntanam kuthiwa msana. Ndiyabhala ngoku. Ndiyaziva ndiyabhala. Yeah. Ithi ke ngoku umntu otheni? Umntu olilungisa uyayicinga phambi kokuba aphendule. Phambi koba aphendule. Uyathetha lo. Yibona, yebo. Ethetha nantoni? Yabona ngoku yebo. Hayi. Athi xa ephendula uthoko. Bambi bambi. Telefoni kahle. Athi ecinga uphendula. Iingcinga zakhe ziqale zinqande. Ibambe mntanam. Ethetha. Ngokuthi nto ngeminethe eyi-one mangaba amagama atshiloyo. Kodwa lithi uqala enze njani acinge. Phambi kokuphendula avele acinge uMoya oNgcwele anqande ukuthi ikhona into engakutshintsha ungabi nguye uthoko. Xa unoyisa unje. And ingakushiya nalona mncinci ekubona ngoba ndifane nje ndathetha. Then ke ngoku sinalo mntu nguMoya Ingcwele uthi wena uphendula mina phambili. Ifika kulona imakha noba wena unokuthathaka okungakanani. Noma ngabe ufike kukhona ubuthathaka okanye lona nobuthathaka obungakanani. UMoya Ingcwele uvela akhave. Ukhona bathandekayo. Ekukhaveni ifika ngapha esithi ndaze ndancedakala usisithu. Kanti umsebenzi kaMoya Ingcwele noma sishumayela nathi. Hey, Kuke kuvela omavuso. Kodwa umoya ingcwele athi agwengule. Zingaphi izinto zithethe ngaphandle kweencinga zabakrazula abantu ngoba ulahlekelwe. Wakhe wayibona laa nto, ndicela mntanam phantsi baqhwabele izandla, ndiyavala nto. Wakhe wayibona laa nto into yoba ndize kuye umama umpostile ndisithi ndiqinisekile, ndise ndibuye ndiyingcwelerha, ngoba ukuvela kwethu apha ebantwini kunabantu esishumayela kubo singathethanga. Sithini bathandekayo? Singathethanga, kodwa umntu antshula ithemba loba uba ndingakholwa ndincede ngwengcwele ndimfuze umzalwane. Wena uthetha nje ngokuthi izinto zominishi, kanti inkosi inabantu ewethembe ngabo, but bakude le ngoba nawe usekude. Xa kunobuya wena kunabantu abangayibona intsindiso inamandla futhi ibalulekile. Ingxaki basabone wena, bacinga iphilo hlobo intsindiso kanjani. Kunabantu abathi uze babe serious kule nto kanti babuke kuwe, kanti udelelwe. Ke wona umlomo womntu okhohlakeleyo uphuphuma ububi. Zingaphi izinto umoya ingcwele uthi xa uziqonda uthi kodwa kule ndawo zandihluze? Sinabantu abanezibabalo ezinkulu uThixo abathwalise zona, abantu baphila ngelezi. Zingaphi izinto eyazityhalayo kuwe? Andiyadlala. Lingaphi imiphefumlo emayisindiswe ngawe, kanti umngcwele ubhekene le kuwe? Ugada abantu abapowerful, kanti inkosi ithembe idongo elinguwe. Thembeka. Thembeka. Ngoba kudala fanele kudala ukude, kodwa kukhona into oshiyekileyo nguwe. Ithi inkosi banikeze isihluzo phambi koba bathethe. Ichiki yakho kanti inabantu ababhekelisayo. Ungesi ngeba kudala ndikholwa, kodwa ndohlulwa ngoba unetshiki lo. Ndiyayibona yona inkolo intle, iyabanceda abantu, kodwa kunale kharethi ndohlulayo kulo ndijonge kuyo. Kunezinto zaziyo awusukanga kuzo, kanti umongcwele ukudinga kualamandla lepressure. Ilibhayibhile bazalwane ithelelakala nengxaki loba liwunikeza umqulu, kodwa ladinga ozowucacisa. Wafika uFilipu wathi masihambe sibheke eGaza. Endleleni yacacisa, endleleni ebheke eGaza yabalile liwabonayo amanzi, ngoba lithe xa selicaciselwa le nto labona layigwebela inyaniso. Kwalani, kwalani ezi zinto uzibona ziyindlalo kanti ezulwini inkosi kwethembe ngazo. Verse 29, siyathandaza. UNdikhoyo ukude kunabantu abakhohlakeleyo. Abekho wenze njani? Ukude kunabantu abakhohlakeleyo. Abe bethetha ngezwimi kanti wenze njani? Ukude kunabantu abakhohlakeleyo. Khona every Sunday kanti uJehova wenze njani? Ukude. Ukude. Sikhuphuke sithi silapha Nkosi kanti uYehova wenze njani? Ukude kunabantu abakhohlakeleyo. Ngiyavuma kukhona abantu abakuhlukumezayo awukwazi ubaxolela kodwa nanku umthandazo ingxaki. Ukude kude kwabakhohlakeleyo. Ingamfikelo vesi, ingamfikelo. Ngoba ibangela yoba sixhome izandla sithi Nkosi sehlulekile sibaleka amavesi amanje. Yini sesilahla izono zethu, salahla into zasemakhaya, salahla amasiko asemabheleni, salahla yonke into amadoda. Kodwa le message ibuye izaliseke ngangawe yoba ukude, ukude, ukude. Into wayekhona esindisiwe kodwa hayi le vesi ingazaliseki ngangawe ukude. Wena subuyele kwinto zasemakhaya abathandekayo kunoba nebhesi izaliseke ngangawe. Oyalapha bebe shathale bashaya. Simkhonzi Nkosi sinezibekiliko sebe hayi bazalwane sizilahlela pha kuwe. Wabakubona umntu abaleka kumarathon, abaleka kumarathon. Baqhwaba izandla abantu bathi ufikile entanjeni. Kanti akarejistarishanga. Nobebaleka nje kanti akaziwa esincwadini. Nobebaleka nje kodwa akaziwa bazalwane. Singafika ezulwini ukuthi asaziwe. Sinezinto esizilahlileyo. Sinezinto esizinqanileyo. Kodwa umnese ndikukude. Ngizonibiza ama-divine amade masibuye siyafuna ngabasezulwini ingazaliseki ngamnawe. Ukwenza kwami kuyangiphumelelisa. Ukuphetha kwami kuyangiphumelelisa. Ukuhamba kwami kuyangiphumelelisa. Ukuhlala kwami kuyangiphumelelisa. Elowo nalowo sebani ngasho ukuthi madoda zivalele iindlela zenu. Zivalele iindlela zenu. Zivalele iindlela zenu. Izulu lithi zivalele iindlela zenu. Zivalele iindlela zenu. Zivale siyabizwa madoda ezulwini. Baningangakanamandla leyo. Kodwa uJehova uyasondela kwabamfunayo. UJehova uyasondela kwabathembela kuye. Sasifunda ngena ku-29 umgqulo bafethu. Phofu ke uyayiphulaphula imithandazo yamalungisa. Fundi 29. UNdikhoyo ukude kubantu abakhohlakeleyo. Ufunde mntanam ukuthi uYehova ithi iphi iphi ithi ilungisa lenza njani kuqala. Umntu olilungisa uyacinga phambi. Number 29. UNdikhoyo ukude kubantu abakhohlakeleyo. Verse number 30. Phofu ke uyayiphulaphula imithandazo yamalungisa. Kodwa ngaphaya lithe ilungisa liqala licinge phambi koba lithethe. Verse number 30 uyawuphulaphula imithandazo yamalungisa. Ucinga ntoni ngentliziyo yakho? Ngoku verse number 30 uzakubhuda. Phambi kobuthethe bangaphi abantu emazini? Phambi kobuthethe zingaphi izinto ezithanda kuzithola ngaqalo kanti ezulwini zicacisiwe. Ngokunyanga 30 ithi uphendula uYehova umthandazo walo ilungisa. U-29 ukude. Sithandaza nawe sizila nawe ukudla. Kanti uvesi 29 likude kuwe. Sithandaza nawe sizila nawe ukudla. Senza yonke into nawe kanti uYehova ukude ukude ukude. Zingathi izinto osekukhalazela ngazo ongazihoyanga ngoba uyakuphendula umthandazo wamalungisa. Cela sivala amehlo sathandaza. Izulu liyandimangalela. Futhi liyandimangalela. Ingcwele, oyingcwele. Ola brasa, Siyathandaza. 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 Masikudonse kule nto yasezulwini. Inkosi iyakufuna. Iyakufuna. Qala nami oyingcwele. Qala nami oyingcwele. Cela ukuthandaza nalo bani? Uye ukubonga uyamvuthile. Cela uze phambili. Uyalazi iyakumangalela.